Играми ватанэгьлияр, чи газет кӀелзавай стхаярни вахар! Лезги газетди чи халкьдин уьмуьрда гьихьтин роль къугъвазватӀа, квез виридаз чизва. Лезги газетдин кьилин везифа вири йисара сад я: хайи чӀал, меденият хуьн, виликди тухун. Чна квез виридаз и важиблу кардик жуван пайни кутуниз эвер гузва. Хайи чӀал, меденият, тарих патал йисан къене 400, 800 манат харж ийиз, вич лезги хьунал дамахзавай гьич садазни гьайиф къведач. Багъри газет кхьин къуй хайи чӀал, меденият хуьник куьне кутазвай пай хьурай. Газет электронный къайдада, яни компьютерда кӀелиз кӀанзавайбур патал алай йисалай чи сайтда онлайн подписка кардик кутунва. И къайдада подписка авунин къимет йис патал 300, са варз патал 50 манат я. Онлайн подпискадикай гьакӀни Дагъустандилай къецепата яшамиш жезвай чи ватанэгьлийривайни гегьеншдиз менфят къачуз жеда. Махачкъалада редакциядиз мукьва яшамиш жезвайбурувай Лезги газет чи бухгалтериядай йис патал 325 манатдихъ кхьиз жеда. Анжах газет вахчун патал гьар гьафтеда редакциядиз атун чарасуз я. Почтадилай гъейри газет Дагпечатдин киоскрайни кхьиз жеда. Къейд ийин хьи, эгер почтадин отделенида 2019 лагьай йис патал чи газет кхьинин къимет 854 манат ятӀа, киоскдай 456 манатдихъ подписка ийиз жезва, саки 400 манатдин ужуз акъваззава, амма газет вахчун патал киоскдиз фена кӀанзава. Газетар, журналар Дагпечатдай кхьин хейлин ужуз жезвайди фикир кьуна, чна Кьасумхуьрелни Мегьарамдхуьрени Дагпечатдин киоскар ачухнава. Буюр, хайи чӀалал акъатзавай Лезги газет кхьихь.